Aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong a channel ahin pen nanglitum News 24 kelang arat atum aphan nelitum ahin pen kardom pajirlo, kardom. Si pini nelitum ingdeng phongo kechok CPIML conference hall along dolo. Si bangso conference along aphan nelitum News 24 Karbi Anglong a channel adim mate bangso adim along humrisi nelitum asong kachini nelitum boi khon. Lasi aphrangsi nelitum do Kankis along asongjapo akehai Phangcho Sangho, mate alangli men Kumar Phangcho, alangli pen le pini bangso amei along thak kachini aphan bor-i khon lo. Ingdeng pho Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha, thihek pen Kankis, Kakis, labangso ameipi patumi pensi chengponlo, patumi resolution, lapen ke Lower Ning Angsam pen abang ke Sunday committee meeting, laso pen ke first delegation towe patumi. Lasi towe bangso subject committee amei along abang ke Kankis ameipo Longkiram Tokbi ahin pensi chari ponlo. Lapen te labangso subject committee amei along komatsi labangso ingdeng pho amei mate conference pachun pon pamekar aphan bang athom presidium atum pek pon-iklo. Labang ke nombor isi abang ke Comrade Longki Phangcho, nombor hini abang ke Comrade Dugo Hanse, nombor kethom abang ke Comrade Vikram Terang, lapen steering committee ahin pen abang ke non ke dobom a president secretary Comrade Longkiram Tokbi, Comrade Rumin Tokbi, lapen te Comrade Bidya Sing Bey, lapen te recording committee along abang ke Comrade Sumit Timung, lapen te Comrade Kensing Kramsa, lapen Comrade Kamen Rongpipi, lapen te non inut dolang Comrade Isor Kuor, alanglitum bangphli-si recording committee along. Sir, nanglitum Kankis pen pini non Karbi Anglong arat atum aphan nanglitum ahin pen pini sai kedeng, pini kedam, pini mane pini deng kesom ason dong. Jasemet pet labangso nelitum kemang, labangso alamthepi abang ke lahenlo. Jasemet pet abang ke job card, MGNREGA, labangso aputhak abang ke aphrang pen ta nelitum ha 1995, 96 pen lo nelitum nangchesong. Labangso abang ke klembom vangbom pen pini abang theklonglo, labangso job card ta theklongle, akam ta ave, tangka kelong ta ave. Lasi jasemet pet bangso chongdak chotiki arat apharman ningkan isi along ni pharo isi kachongdak longji labangso avarsai. Laso adim along abang ke All India Agriculture Rural Labour Association ahin pen bangso All India along a-demand alongsi Kankis abang ke affiliated organization lo. Lasi Kankis ahin pen jasemet pet abang ke MGNREGA ajontin ni pharo isi kam kachongdat longji avarsai adim ningkan isi, isi aporiyal aphan ni pharo hini an pabat nang. Lapen te din mojuri abang ta non ateng pulo tangte pharo hini aroiso lasonsi dochot. Lapen te ahok ahat job card holder atum abang ke apoisa. Ladak angbong atumsi cho-enpi-ik, ulaipi-ik. Lasi labangso din mojuri abang ta unskilled labangso labour adet ateng pen minimum anisi kachongdat anam abang ke pharo phli ra sika ingkoi ra sirkep, 429 unskilled labangso adet ateng pen central government atum labang ke pini. Sonni alamthepi abang ke damtang Narendra Modi 2014 pen alangli Prime Minister keman pen non an ningkan sirkep lo, labangso ningkan sirkep angbong alangli jitu kachechak 2022 angbong an abang ke Adontin tin ahem, ita ahem, nanglitum Prime Minister Awas Yojana ahem, adontin long atum. Sita pini nelitum theklonglo, Kangkis ahin pen, arong arong, adon adon survey nang theklonglo. Dak PMAY ahem abangke ke-ongdung a-Karbi arat pen chenglok, dak kedo barim Adivasi kaprek kaprek akhei atum non ta kelongle atum dopik hangjang. Lasi labangso ahemso adontin pachetang labi pu non ta chetang pelang. Laso aputhak demand lo, Sonia abangke Jal Mission jitu eri sorkar ahin pen, Narendra Modi ahin pen pulo, je adontin tap ingpulo pulote, laso alang, Jal Mission alang adontin ta longpo. Sita theklonglo non adontin ta. Sonthom alamthe aputhak abangke light ta akejoi pen ronji pulo. Sita keduk nai nai atum aphan piji pulo, non ta adontin ta long ang isi. Gas jitu Ujjwala scheme, je adontin cylinder akejoi longpo. Adam pibibin pen lahai gas chethor longpo pulo. Non abangke theklonglo, gas apum rong krailo, non next kethaiji aphan abangke 1250, 1300 an gas kenamji aphan kona pen lo rong so tangka poisa do. Lahai pen chenglok, hormu ador anungvang si sobok, batbok. Sitame rat atum kachotiki, esok, nempo punon, hanjang punon, lapente harbit punon, hanso punon, lapente arphek punon, rat atum kachotiki, kachepaduk pen a-production ahormu abangke ador kebatji kali, ador anungvang si jumbom. Sita nanglitum mo pen kubomlo la, mo kotha ador aso pen dak nanglitum kemang kotha. Rat atum kelong nangji kotha, longledet. Kelong nangji ason longledet. Tangte bangso kelongledet kechokche komat aphan si. Labangke jasemet pet central government, state government, council authority atum kelang un-e apotlo. Nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang arat atum Kangkis, dak Kangkis asong pen dak conference kepado along nelitum dak Congress amei pu ahin pen lason lason alam nelitum arjulonglo. Kopi apotsi alanglitum kedamtang apor chesong nangkok ma lapen kedamtang ahut kopi apotsi alanglitum along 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 sitame kopi apotsi alanglitum dharna dodam nangkok ma, bangso alam aputhak sitame alanglitum ahin pen chini ponlo lapen kevangji lang apor sitame alanglitum jongsi alanglitum kemang ateng pen chunchedet puson ta sose chesong pangtang ponji, sose chesong ponji pusi alanglitum ahin pen, ate mai ahin pen chini ponlo. Si nang malom sok ahin pen nelitum puthot nangtum News 24 kelang arat atum aphan nelitum ahin pen angton pen alam aputhak nelitum paklang ponpo. Si non bangso angdeng ke angsi ponchek po. Camera person Rahul Teron nangcherap chitun pen Birta Pangdak pon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.